Уол оҕо иитиитигэр биллэн турар улахан оруолу аҕалар. Итинник санаанан салайтаран Ньурба улууһун аҕаларын сүбэтэ төрөппүтү уонна оҕону ситимниир күрэс тэрийэн ыытта. Бүгүн Дьаархан орто оскуолатыгар улуустааҕы бастакы аҕа уонна уол күрэҕэ буола турар. Кыттааччылар уолаттарын кытары мас хайытан, суоран, кыыстаан уонна биатлоҥҥа күрэхтэһэллэр. Күрэх уол оҕону иитии сүрүн боппуруостарын тула төгүрүк остуолтан саҕаланна. Манна кыттааччылар санаа атастастылар, тустаах исписэлиистэртэн сүбэ-соргу ыллылар. Оскуолалар бары проблемалара буолу, аҕалар туохха оскуола олоҕор улаханнык аахайбаттар, кыттыспаттар. Ону ол көҕүлээрибит, ол биһиги билигин күрэхтэһии курдук, били старт биэрэр курдук ыытан эрэбит. Күрэх түөрт түһүмэхтэн турар. Ньурба куорат олохтооҕо Алексей Васильев уолунаан Гошалыын тэрээһини олус сэҥээрдибит дииллэр. Манна күрэхтэһиини тон олох үчүгэй баай уонна оҕолорбутун иин кытта таххан өссө элбэхтэ маннык гынаргы иһин дьарыктаныа эбит диэххэ да уолбун онну манна кытыннараары Наһырыыннара дьабыта. Аҕатар ыппиттэргэ этиэхпит сөп баарабын. Куруук ата мунньахха дьаан, кытманна оҕолоргутун кытта кыттаан, кыыс да буоллун, уол да буоллун. Күрэх түмүгүнэн Дьаархан нэһилиэгин олохтоохторо Егор уонна Коля Кычкиннар кыайыылаах таҕыстылар. Кинилэргэ өрөспүүбүлүкэтээҕи аҕа уонна уол күрэҕэр кыттарга путевка туттарылынна. Маннык хабааннаах тэрээһин тэнийэн, элбэх нэһилиэги хабан өссө да ыытыллара былааннанар. Александра Варламова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.